d'un livre collectif, je vais lire un extrait du texte que j'ai écrit, Les heures étoilées de ma vie. Pourquoi écris-tu aujourd'hui ? J'écris par fidélité. J'écris ce soir comme ce frère en écriture pour aimer de nouveau. L'écriture est ce lien invisible qui me rattache aux autres. Elle appelle à fouiller la nuit pour en tirer des charbons à partager. Les mains tendues ensemble au-dessus du feu, tenter d'ouvrir une brèche dans l'inexplicable malheur humain. Avec ce matériau instable, mi-torrent, mi-sable, qu'est le verbe, mi-séisme, mi-silence. J'écris à voix basse, célèbre les présences, les visages si beaux des enfants et les choses les plus communes, amandes, nuages, belle de nuit, enfantement, vertige. Invite l'esprit dans le jeu, fait danser les ossements, délivre la mort comme un oiseau échappé des filets. Ce serait donner corps à ces vers, jour après jour, le défi, arracher l'ange à la pierre. Et d'un recueil à plusieurs voix qui a été écrit par des poètes lors des salves poétiques à Morges en 2015. C'était une lecture sous le marronnier, dans les rues de Morges. Famille de passage. Nous, errants de la langue, tendant d'instinct nos lèvres sèches vers le vif flux, le marronnier de toute son écorce écoute. Un soulèvement de voix au détour des rues avive la raison de ce nous provisoire comme une maison de feuilles. Nous disons feu les canons, pulvérisés par nos salves, par les syllabes en liesse. Et la lettre pieds nus se fait migrante et vagabonde. Et l'écho là-bas sur les cailloux frappe son petit sérail sonore. Nous disons soif, et le poème s'en vient comme une eau. Nous, retenus de voler par le poids des montagnes, et pourtant irrésistiblement ouverts à leur masse neigeuse, au souffle d'exubérants nuages sur lesquels jamais ne passe la lame effilée du pouvoir. Nous avançons sans boussole. C'est plein sud que nous allons, obscur, lucide et persistant. Nos crayons taillés vifs dans la mine d'enfance, nous disons non à ce qui enchaîne, et pourtant, durement étreint, de lassitude, de détresse parfois. Nous sommes simplement là avec la vie qui va. Et pour terminer, des poèmes récents écrits lors d'un séjour sur une île, sur des îles en Grèce. Île sur la page de lumière ancrée sur les flots blancs et cependant flottante, eau qui va et roc altier, comme entre les lettres cette connivence, ce vœu de signifier, pour enrayer la disparition incessante, la dérobade des choses, comme à l'horizon cette voile, happée par l'horizon, ce nuage. Notre regard voué à la rotation, à la dérobade incessante des choses, mais la terre tourne et ne sombre pas encore, elle donne le cyprès odorant, l'aile et la racine, comme entre les mots ces correspondances étroites entre les arbres, ce murmure des racines, ce silence qui est notre chair même. Solitude de l'île, séparation des corps. L'île la plus proche est si lointaine.
seul trait d'union, un goéland crieur, une cigale et sa voix pour ouvrir l'espace verrouillé. Île au couchant, poudrée de roses. Bref sanglot. Île qui fut prison et asile, isoloir au milieu des vagues et de l'oubli. Enfermé dans un cercle pour ne pas faiblir, le poète Yannis Ritsos écrivait entre les murs, cherchant le centre. Comme d'autres avant lui, avaient creusé sur les murs des signes cunéiformes avec la boucle de leur ceinture, petits clous du désespoir, clouant la beauté inutile sur les murs entre des virgules noires. Il récitait des poèmes pris aux ailes du soleil, un oiseau blanc sur l'épaule, connu de moi seul. Le grand poème au jour levant. Il balançait sous la splendeur lumineuse, soucoupe en équilibre à la surface de l'eau, le vent soulevant des rides de beauté sur la mer, brossée à vif, étriée. Soleil à portée du corps insubmersible du poème, corps inusable du sourire. Ombre, garde du corps inséparable, mais impuissante à le protéger d'aucune chute, aucune fureur du sort. Émerveillement retrouvé, comme le sel élémentaire, la joie de la mer embrassée. À l'impossible joie, nous sommes tenus. Est-elle cette île hors de portée, et donnée soudain comme un frisson, un brasier fulgurant? Redit ma bouche à nouveau sereine, joie sur chaque chose, or et poussière qui fredonne avec la lumière. Je suis le laissez-passer du matin, jouvence, abeille vulnérable. Ce n'est pas du lyrisme, juste un voyage éphémère en guise de gai savoir.